Watu aleleti munga wila masavili ole nei masina. Ina ua moli mawina le tetele ole palolo le puan po. Ele ngata o Samoa nei ai o Amerika Samoa ile nuu le ngai tutuila. Na maua mai le tātou tala ile tāanga i tutuila ia le ngana po na le lei foi a o ngā tangata e masani li whaiva. Pe tai o le tala mai savai i Samoa. Na tala noa mai ai le tautai le sunga so tanga i fōlinga o tāanga i le vai o sina ana nafi mana po. Ya, ora so ngafi nga mo palulu ai fa ni kele nga over kimu ko sa vili. Ya po nga pola re nga mga yo nga langi le ya mga le po ya le po na mo ko ilo nga le po ro sa mo. Le tangata ia tasi ele leile tanga e matai fia ni ofuna te maua. Ya, ka kayo masangi ka palulu a mawanga o pelu se furu. Ya, nga uma fa nga ro nga kale e ke ore a wala nga ka me ka palulu. E ko kongi la se tupe yuta pele ai. Ele o me ka vale pa ka ire ai sa vale ka fuli ya alu ere se kongi. Ko e kala palolo ngangi. Ya, ka lo ngai le ko kala nga lo fa lo nga mo palolo. O fa taula palolo tonu upo na e tu e tufa ya ingo. O isia ko fa ya o isi fa lo fa ka o su e ko pe. Fia le tawale of palolo taungo fie na e maua. E lo sukala. O le tūle i mātu o le motu i savai e so o e lavanga taifale o tā i le palolo i sa maunga masa fotu. Vā le whangwali i maisi atua fio anga ai whatu ato e maua i le ngā taifale o whangai e msasina. Pei tai o ngā taifale ngā luafo i nā i taimi e tā i le palolo i savai. O le maketi funga le i le tai au ana le lana maua ai pa e lo palolo e o atu le tai iafe tā lai pe o na mōni mawina. O wha tau ngā palolo fo ina mai le maketi i le tausanga o tuanai na toe suati umai isi palolo stasi o ainga whai pisinisi na wha tau mai le whaleia ina ua o atu i le whale e saunga se itulau ma mawai i le pito i lalo a linga palolo o tau tā. Na maua lunga le wha alo alo le fio anga mota a i le tupo Peritania tele i le aso tofi o na nafi lua wha o kitopa ina ua o atu ia ile asi singala na maestete. Na tamua lava ile avea o King Charles mamatai o le fio anga motaa e ala ile whae ina atu ia le suafa tui tau mea sina ile tupu. O se suafa tau tupu o le fio anga mamoni mawina le talia le leia la na fionga. Mausi ai loa le ava o le nofo ai o le feilua inga ile matai fou o le vai maunga ua wha o popo tui tau mea sina sale sale tolu. Sa no alfa fe ngai ngal fa pa ye no le suafa tau tupu sale sale tolu. O le aso le nei na faia le li ita te oli ma fia iai. Ma fa pa iai loa le tui tau mea sina sale sale tolu. Na tape na ina fo ele fio anga motaa le pale o le tupu. E ngau sia mai pe nina fe ilafi ai mua ele lautifa mai le moana. O le tupu tau mea sina pe ona sao no le matai o le nuu. O lo suafa e wha manatuai leo o mai e fia mai mua i le tongatongo. Ma pati ava i loa le tai au, ma ava mua i le nofo. Le fio ngā tui tau mesina sale sale tolu. E ui ina wha pupuu, le anga i whanua masani, ai peitai, ele i tu e se ai tu sili o na taua. O le whae e ina o le suafa matai, ma fola folaie mua taa, le ie o le nofo. O le ie Samoa me mea iona te unga mata ngofie ma wha ingoa ile ele ngalo o e ia mua taa. Talwai wawe ai nei King Charles le tolu ma matai Samoa o le fiu anga mua taa. O wha mea alofa fo iai e ali ma whai pule lona to o ma le fue launga e wha au ngape a whetalai. Peitai, o le vaenga mata ina o lea sauninga pa ia. Sana o le usi lava o le mai mua, ale masiofo matapuai. Aina o olo ina vala au ma batu le mealofa a tina ma faletua. O tamaita i masaoa o le fiu anga motaa. O inana whatu ailo atuai le fōlinga mata ata o le masiofo. Ua maofa i le mata ngofia o le falasui, o le whamanatunga o le aso ma le taimi, ua sui umailunga o le fala. O le lato wosi ngā whia ngainga matina o motaa. Ma whaatali e ai loa lea la asanga o le sauninga o se mafutanga o sialoa ia e ave ai le tupu ma le masiofo Peritania ia tui tau mea sina ma matai o le whainga nuu
ai o Kamila ma tina o le whainga komiti a tina o mo taa. Peta ia le ingatai ina vai ngol mafutanga le fiu anga mo taa ma le ai ngā tupu. O wha solo ina usi le wha masani le masiofo ma le lumana i o le fiu anga po o wha nau le o ngā sā. Ai wha se e atu le tupu ma le tele o le nuu i le tongatongo mo ona ia fo i polkalame o le awauli. Ai mafuta i le masiofo ma le o ngā sā e fia moli mawina lava i le masiofo. Le whauwhawina mai o le soifua o le tama ma le teine Samoa i totono nu. Ai mai se o fōlinga wa o ngā whaifi au, o pēse ngā tamaiti, o le amata o oina o le whaitau tuse, ma le whaitaunga o le whaaloma. Ai wa amata i ona whaasolo fo il whaamasani a le tupu ma le afio anga, i le itu o iei le tonga tongo le nuu po whanua whaasao mo taa. O le tonga tongo le o mo taa o iei tongo taa tele i Samoa. Ai o se whaasao mo le tau fia o palapala, ai o se nofua ngai tuufua ai i a mapaa, ai ua whawai fo i malea lau papa, e avea masola anga maile itu il sami o le nuu pea o ina tupu ni whaalave lave whafua sei. Mafisosua ni mai ai le ofisa ampasa Amerika, ai o polkalame atina e malo au whaatasi, le whaatupeina o ngā ruenga tapu e o le tongatongo, malona whaawa wina i pea o na avea maalanga oa o tau mafa i le fio anga. Inisi o tala turi loa e o mai ile solo whaatali lava tusi folau o se vaenga o le au malanga lea na tu e o i Australia le Australia i ele i o. Na abatu e tātou talafou, wa mamoli atu le tanga pepo tusi folau i le ofisa o leo i le nata e au. Peitai, na avea le nata e au, mamafua anga o le toe whesota iane o le tamaa lea na tau la mua i le au ina o tupe ma tusi folau o tangata safia o iawa noa whai ngā luenga. Aina ta ua le tamaa na alue ave tusi folau i leo safiu e utu telefoni i ai le talia le telefoni. Peitai o le tae au lava lea na avatu ai a tātou tala le avatu o le tanga tusi folau i leo na telefoni ane ai loa ia lea li ilea e avatu tusi folau i ateia ma ave ai loa i le sunga la mepa si ufanga o whanga lii. I le tala mai leo o atu le mata upu tonu peitai. O lea ua fola i la mepa i tangata na ia o ina mai ai tupe ma tusi folau. O le ato e totongi ma atu la vala to tupe peitai. E le oi lopo o afea na tele o ta ua foi le umi e whaatalitali ai tangata i le sili le selau ali imata maita i o ngoto la to tupe. Lea sa o ina e la mepa mai a tau i tangata o le tupe e iai le si fo i tangata o lo ave iai e le tangata e whai ngā ruenga le ofisa o le malo i le vaenga o lo ngafa ma malanga wha avai taimi. O le nai tu e o mai nei e le o mawhai e la mepa na wha maonia le moni o le iai o seisi tangata na lato alua i le uwina o tupe e whai tau wafe ma afe tā la e peo na moli mawina e leisi au ngā tupe e la mepa mai le ofisa malanga na ia wha se ina foi i le lava au malanga e se fulu wafe leisi au ngā ai sili e le wha afe leisi au ngā. O lo o tātou tuli lo pea lea mata upu a o tāli ai pea tusi fulau o isi whanau e le ilopo o whea ua ave iai e le sunga la mepa.